Lakaditse hore re hase ka kotloloho empa ho bonahala ditaba tsa rona tsa technology di re sokodisa ka lebaka leo re tla e hatisa mme re tla e romella ho batho hang ka morao ho tshebeletso ena haeba ditaba tsa rona di ka tsamaya hantle. Ke re fumane ba babedi ba bararo fela ba reng re teng re mametse le wena re na le kgaolo ya borobong bukeng ya pele ya Samuele mme re lakatsa hore re tle re badisane ha mmoho e re ka le nako e se le teng se le kgutshwanyane re sa letseng ke tla bala ha le letsana e le hore ke tle ke bue ha kgutshwanyane mo nke ntate re utlwe gona ke mang o hokae kwana o mang o hokae ra leboha moratuwa wa ka o itse o sebakeng sefe ra leboha ntate ka matjhatjhe ka moo ra leboha ka moo ka Thaba Matjhatjhe moratuwa wa ka na hona le wa bobedi eo re tla feta le yena e re ka morao ho ena wa bobedi re tswele pele empa o dia ho kena ntate e re ba se batla re fumana sentse re tswela pele ha re na le ntate le pedi ho se ho lekane. Jehova ona a se a tsebisitse Samuele tsatsing le ka pele ho le Saole a fihlileng ka lona a re ho sasane ha ho le jwale ke tla o romela monna ya tswang naheng ya Benyamini o ke o motlotse ebe e mong wa setjhaba sa ka sa Israele o tla namolela setjhaba sa ka matsohong a Bafilisita etswe ke hopotse setjhaba sa ka hobane dillo tsa sona di fihlile ho nna. Samuele ha a bona Saole Jehova e ketsa re wa mmona monna elwa ke neng ke o bolella ka yena ke yena ya tla busa setjhaba sa ka. Saole a atamela pela Samuele kgorong a re a ko ntshupise ntlo ya senohe hore na ke efe. Samuele a araba Saole a re ke nna senohe seo o ke o nyolohele pela ka nqalong e phahameng le tla ja le nna ka jeno mme ho sasa ke tla o fa tsela mme tsohle tse ka pelong ya hao ke tla o tsebisa tsona. Diesele tse o lahlehetseng ka jeno e seng e le laboraro o seke wa belaela ka tsona hobane di se di bonwe mme tsohle tse lakatsehang tsa Israele di boloketswe mang ana ha di a bolokelwa wena le ntlo yohle ya ntatao na. Saole a araba a re ha ke re ke monyenyane ha ke re ke Mobenyamini wa leloko le lenyenyane ho meloko ya Israele mme mothapo wa ka o monyenyane ho methapo yohle ya leloko la Benyamini na. O rialo jwang ho nna ebile Samuele ba ya le Saole mohlanka wa hae le mohlanka wa hae a ba isa moo ho jewang mme a ba dudisa setulong se ka pele ho ba memilweng e leng batho ba batlileng ho ba 30. Jwale Samuele a bitsa moapehi a re hlahisa sekoto se ke o fileng sona ka re ho wena se bolokele ka thoko ka ho wena. Ke ntlha ya pele eo ntate tshele re nka ya bobedi ya ba Samuele o nka lenaka la oli a le tshollela hlohong ya hae a mo tlotsa a mo aka a re ha ke re Jehova o tlotseditse hore o be modisa wa setjhaba sa lefa la hae na. Ha re kgaohana le wena ka jeno o tla kgahlana le banna ba babedi le bitleng le Rachele moeding wa Benyamini Tselsa ba tla re ho wena di bonwe diesele tse o ileng wa di batla bona ntatao o lebetse taba tsa diesele helele mme re se re fetela pejana ka lebaka la nako na ditshele le wena momamedi le wena phutheho hohle mo leng hona teng. Itse ha Saole a furalla ha ba kgaohana le Samuele modimo wa mofa pelo e ntjha a ba a hlahelwa tsatsing leo ke dipontsho tseo tsohle. Itse ha fihla Gibea a bona sehlopha sa baprofeta se mo kgahlanyetsa ya ba moya wa modimo wa mo tshwara a profeta hara
bona. Ke taba eo ke neng ke re ke thetse hanyenyane fela eno moratuwa wa ka. Re qala ditaba tsa rona hobane kajeno ke tshebeletso ya Pentakonta ya setjhaba sa Modimo, the Nation of God Apostolic Church in Zion. Mme taba ena ya Pentakonta e dintlha di ngata haholo. Ha o ka batla ho di bala o tla fumana hore tabena ya Pentakonta e qala pele ka hore Modimo e be ka letsatsi lona lena o ne a femoshe melao e 10 e leng yona melao e tsamaisang lefatshe hona jwale. E kaba o motho ya dumelang ho Jesu, o motho ya dumelang ho Modimo, kapa ha o dumele ho bona kaofela. Taba eo batho ba sa dumeleng Modimong wa rona fela e ba e ntshitseng tabeng eno ya melao e 10 ke hore o rate Modimo wa hao ka pelo ya hao yohle, mme o sebeletse yena fela. Hape ho seke haeba le Modimo o mong ka pele ho wena ntle le Modimo ono o bitswang Jehova. Tsena tse ding ka morao ho tseno di se di le teng borata wa heno jwalo ka ha o ithata ke mokgona o tla ba le makala a bitswang bo social development, o seke wa utswa ke mokgona o tla ba le lekala la sepolesa, o seke wa etsa ka hore le ka hore dintho tseno jwalo so di kolokisa o di isa tlase. Ke tsona dintho tsena tse fitlang di fetoha ditokelo tsa mantlha tsa botho tse reng ha motho e mong a sitisa e mong ho fumana molemo wa tsona, ebe eo qetella a tshwerwe a isitswe makgotleng a boahlodi a ka nnang a mofakahlolo e boima ruri hobane mohlomong o tla ba bolaile e mong, mme molao o re ya bolaileng e mong a bolawe. E se le molao wa parlamente fela re tla be re tseba hore o kgile matla a ona mona. Re be re shebile kgaolo ya 9 bukeng yona eno ya Samuele. Jwale re batla ho sheba kgaolo ya 15 re ntse re le hona bukeng eno ya Samuele e le ha re tsamaya ka pele nyana. Empa mohlomong pele ke fihla mono tabe re tshwanela hore re lemohe ka pele nyana ke hore Samuele ka mora hore a tlotse monna enwa o ile a kenwa ke moya wa Modimo, pelo ya hae ya fetoha, mme a qala ho profeta, a ba le dipono, a ba le dineo. Ke taba e kgolo eno. Letsatsing lena la Pentakonta ke moo ba ileng ba kopana, ba ba pelo e nngwe, ba ya moya, ba ba moya, ba ba kgopolo e le nngwe. Nakong eno ya bona ba bile ba leng sebakeng se le seng, Modimo o ile a tshollela moya wa bona o halalelang hodima bona, mme ba qala ho bona dipono tse ntjha, ba qala ho profeta, ba qala ho bua ditaba tse monate tse molemo tse ileng tsa etsa hore ebe kereke ya Modimo e teng ka lefatshe lohle ka diphutheho tseo re di reileng mabitso rona re le batho ka ho fapakana ha tsona. Empa kereke yona ke ya Morena Jesu e theheletswe hodima Pentakonta, mme Pentakonta e theheletswe hodima ho fanwa ka melao e 10 ho Moshe hodimo ho thaba ya Sinai. Taba eo re elang hloko tshebeletsong ya kajeno, kapa e re lokelang ho ela hloko tshebeletsong ya kajeno, ke hore ke Modimo o kgethang motho hore o tle o mo fe boemo bo itseng ka hare ho setjhaba, ka hare ho lelapa la hae, ka hare ho lelapa labo, ka hare o motse wa habo, ho ya kena pusong ya batho ba bangata. O ka sheba fela hona mona Lesotho wa lokodisa hore na ho tloha ho mokgatjhane, ho tloha ho dibi le dibinyane, na ha ine e ba ditaba di tsamaya jwalo ka seporo sa terene, na lelapa la boletsie la boraro motlotlei wa Lesotho na ke lona le neng le tshwanela hore ebe le tlhorong na? O tla fumana hore ha ho jwalo. Lelapa le neng le tshwanela ebe jwalo ke la ha Mofoka, ke lelapa la Hadibe. Empa Modimo o bile le kgetho ya ona hore ditaba di qetelle di tlile ka ha dibenyane le ditloholo
tsa hae. Hona ditloholong tseno tsa dibenyane, ha o tloha ho moshweshwe jwale o theoha o tla kwano, o tla fumana hore lelapa lena la mmamohato le bereng sehiso. Ha se lona ha o latelliswa taba ka tsela e kang ya seporo sa terene le lokelang e be le dutse mono, empa ke ka kgetho ya Modimo hore e be ke lona le dutseng mono, mme ha hona molao o hanang taba e jwalo. O tshwana jwalo le tabeng ya botonakgolo, o tshwana jwalo tabeng ya botona, o tshwana jwalo tabeng ya boparamente le tse ding kaofela. Batho ba bangata ba itseba hore ba tswa malapeng a mangata, ba tswa malapeng a bana ba bangata, empa ka hara bana ba bangata o fumana hore ya atlehileng e seng ebile ka ke yena moholo ke ne e le e monyenyane, e ne e le bohareng ba bang. Yena ke yena ya qetellang Modimo o mo phahamisitse. Saule ka mantswe ya hae ha a tlilo tlotsetswa borena bo boholo ba Israele, borena ba pele ba mofuta wa bona Israeleng, o re empa ke wa lelapa le lenyenyane, ke mo Benjamin, ho na le ba baholo ho nna bo Simeone bo mang. Ke hobaneng ha tabena Samuel hore he monna ke ya o tlotsa, Modimo o itse go tlotse. Modimo ha ana le taba le hore na o tswetswe pele heno, o tswetswe morao heno, o ngwana mofutsana. Ke ne ke bua bosiu mona ha nako ene lata hora ya 12 hore nna ha ke bui ka ba bang. Ke ne ke le ngwana ya yang sekolong ka maoto, ha serame se le se putswa tjena o se hata fela, o tla tsamaya o ilo hata bolokwe ba kgomo bo tjhesang, o futhumale o mathe. Ha o fihla pele o itshetsetse maotong mona, monate wa ba moshanyana ko o jwale o no tseba ho ema jwale be go tsagatsaga maotong mane o boele o mathe. Ebe ke mokgwa o ntseng o futhumala ka ona. Ha re tswa sekolong o hlobola diphahlo tsa sekolo o tena tswape, ke mahwefe fela le dinta thekeng mona. Ke tsela eo re hotseng ka yona. Ke re ke ngwana eo e neng ke tseba thapelo ya morena ntata rona ya mahodimong, o re fe ka jeno bohobe ba letsatsi. Kore ha ne ke tshwa jwalo ke tutubetse, ne ke lebeletse go ke tla fumana bo le teng, fumana go ntse bo le siyo banna, tswa bo le siyo bohobe bona. E le hore motho tla robala ka lephako le ubang, ke ha motho tla tseba mantswe a reng lephako la bosiu le thulangwa le lebota la motsheare le thulangwa le papadi. Ha o ile papading kwana o ilo bapala, o bapala hore ha o tloa mono o kgutle o kgathetse hona e reng ha o fihla lapeng fela ebe o wa thulamela wa kgaleha, o so tla bona o se. Re batho ba o rona ba bang taba ena ya ho ja dijo hararo ka letsatsi, ho nwa ntho yo o e ratang o fihla o kgetha, ha se ntho tse re neng re di tseba rona ba bantseng. E se hobane motho o no etsa ho no sena mokgwa wa hore o ka etsa walo. Ke ba ke bolela ha nna le moshanyana bitswang Antone re kena sekolo primary, re bala standard 5, jwale ho qala ho phakelwa bana sekolong. Hore re tle re phakelwe re ne re lokela ho lefa disente tse 2 ka kgwedi. Re sena tsona disente tseno tse 2, batswadi ba rona ba sena disente tseno tse 2 tse. E ba sister ena bitswang Josefa, ena o ntsha tjhelete ya hae o re lefella disente tseno tse 2, lefella Antone tse 2, le nna ke lefellwa tse 2. E ba ke hona re qalang hore le rona re phake jwalo ka bana ba bang sekolong. Modimo ha o ka tshobotse, Modimo ha o tsotelle hore na o ngwana mofutsana, ha o tsotelle hore na o eng, o hlaetse toropong, o hlaetse kae, o hlaetse botlotleng, o hlaetse botonakgolong. Ha a o phahamisa o wa o phahamisa, mme Modimo o mpehile mona mo ke leng teng, mme ke kgotsofetse mona mo Modimo a mpehileng teng tsatsi le leng. Ke leboha Modimo ka seo. Na le wena ke ntho e jwalo na o leboha Modimo mono ma o behileng teng botlotlehing, botonakgolong, botlatsing ba tonakgolo, botoneng, boparamente, bokhanselare. Ha o no tswala o no ipona o le motho ya ka tsebang Tafis, motho ena ya bitswang Samuel Saule o re ke monyenyana, ha ke na le tokelo
ha ke na le tokelo ya hore ebe ke mona. Re sheba ona mona bukeng ya Samuele kgaolo ya 15 haeba ke nepa hantle ke shebe ka pelenyana. Re kala ka 27 kapa re kale ho 26. Samuel a re ho Saule, nkeke ka kgutla le wena hobane o lahlile taelo ya Jehova, le wena Jehova o lahlile hore o seke wa hlola o eba morena wa Israele. Itse Samuele ha a reteleha ho tsamaya, Saule a mo tshwara ka moleka wa kobo ya hae, yaba ya hahuwa. Samuele a re ho yena, le ona mmuso wa Israele Jehova o hahotse jwalo hodima hao kajeno, o neile wa haeno ya o fetang ka bokgabane, eo e leng matla a Israele ha etse leshano le ha e le ho itatola, hobane ha se motho hore a itatole. Saule a re, ke sitilwe le ha ho le jwalo, a ko ntlhomphe jwale pontsheng ya baholo ba setjhaba sa ka, le pontsheng ke kgutle ke tle ke khumamele Jehova le wena. Samuele a re a khutla ka ho le Saule, mme Saule a khumamela Jehova. Ya ba Samuele o re ntlisetseng a gage ke a di tloela ditaba tseo tse ngata. Taba e kgolo mona ke hore le mahlong a ena Saule nakong eo a neng a bewa borena, o ne a sa ipone e le morena, empa hona jwale o se a le makuku a hore e ka re hoja o botswaletswe o na le tokelo, ha ho sana e mong ya nang le tokelo ha o le jwalo. Ha Modimo a bo fetisa borena bona, o bo fetiseditse ho Dafita. Dafita e ne le e mong baneng ba robedi, hantle ne se e mong e ne e le wa ho qetela baneng bao ba robedi ba monna moholo Jese. Bahlankana ba batle ka ditshobotsi, ba batle ka boemo, ba diphaka-phaka, ba tshwaneleang haholo. Modimo a re ha se bona ba supileng kaofela ho fihlela lenaka la tlotso la oli le tla ho mohlankana eo Dafita. Moratuwa wa ka, letsatsing lona lena, dilemong tsona tseno tse bolelwang ke Bebele, yaba Jesu Kriste o tsholla moya wa hae, o tshollela ho banna le ho basadi ba neng ba kgobokane, ba kopane ntlong e le nngwe. Moya oo wa ba fa ho bua dipuo tse ba neng ba sa tsebe ho di bua, dipuo tse neng di tla ba nolofaletsa ho etsa mosebetsi wa Modimo. Mme re bone hoba ba tlale ka moya o halalelang, ha ba tloha mono ba ile ba qala ho etsa mesebetsi e ileng ya etsa hore le baneng ba sena letho ba be le letho. Batho ba qala ho ja, batho ba qala ho kgora, batho ba qala ho apara, hobane batho ba ile ba tswa moya wane wa meharo wa hore seo e leng sa hae ke sa hae a le mong. Batho ba qala ho thusana, ho thwe ba ne ba kopanya tsa bona, mme ho ne ho sena ya reng sena ke sa ka, sena ha se sa hao. Ba ne ba eja hammoho ho fihlela ba etsa koporasi e kgolohadi eo chief executive ya yona e neng e le Stefane. Ile ya atleha ho batho ba Satane ba ileng ba mo shwela mona, ba mo bolaya, ba mo tlepetsa ka majwe hobane a ne atlehile. Ha moya o halalela, moya wa Pentakonta o ka theohela ho Basotho, o theohetse ho nna le wena kajeno. Re ka ba boemong ba ho fetola naha ya habo rona. Taba ya bokeresete ha se taba ya disakramente le dilallo fela dikerekeng, ha se taba ya dikolobetso le diphupu tse kgolo, ha ho jwalo, empa ke taba ya bosebeletsi ba setjhaba
setšhaba sa Modimo. Ha ba Keresete ba ka ba welwa ke moya wa Pentakonta mme ba sebetsa ka ona, ha ho hlokahale ntho e bitswang social development e le lekala. E tshwanela hore taba ena social development e tswe ka hara kereke. Kereke ke yone e lokelang hore e hlokomele bafumanehi ba yona, maqheku le maqhekwana a yona ba kulang ba hlokomelwe ke dikereke. Mme o ne o le jwalo ha kereke e ne e fihla Lesotho mona, ya ka ba ya ha dikereke fela, e ahile dikolo, e ahile dipetlele, e kwetlisitse batho re be bahlanka ba tshepahalang ba mebuso. Empa ke ho fihlela ha moya wa Pentakonta o tswa ka hara Basotho e se ba batho ba ba Keresete ho ya ka tswalo le tswalano ya bona. Bo Keresete bo se bo fetoha seboko fela, bo se bo sa re letho letswalong la motho. Mo kereke hona jwale e senyile yona e ilo kokoma le etsetsa batho mangolo a yang social development ba ilo batla thuso. Mo dikweta ba bolai ba leng ka hara dikereke ba nkile ditulo tse ka pele ba bitswa ba hlomphehi, empa ba tsejwa hantle hore ke dikweta, ke ba bolai, ke dibeeti, ke matawa, ke dintho tsohle tse o ka di nahanang. Kajeno baratuwa baka re le ba setjhaba sa Modimo, the Nation of God Apostolic Church in Zion, molaetsa o Modimo a o behang ho rona, o a o behang ho setjhaba ka rona. Mme nna ke le ka pele tshebeletsong eo ke hore ho tloha hona jwale fetoha Reverend Professor Sebono Moya Ramainwane, amohela moya wa Pentakonta. Fetoha Tshile Mphaki, amohela moya wa Pentakonta. Fetoha Diau Thwahlaka, amohela moya wa Pentakonta. Seke wa o amohela fela, bonahala mesebetsing ya hao ya letsatsi le letsatsi. Fetola batho ba phelang le wena, ba phelang haufinyane le wena, ba sebetsang le wena, ha ba ke ba bone Modimo ka wena, ha ba ke ba utlwa monate wa bo Modimo ka ho phela le wena, ho phela pela hao, ho sebetsa le wena, ho ba ngwana bo bona, ho ba ngwana bona, ho ba mobusuwa le bona, ho ba mobusi le bona, ka lebitso la Morena wa rona Jesu Kriste. Da re tsele haeba hona le motho ya ka ratang hore letho ditabeng tsena tseo re di buileng, re saletswe ke metsotso e seng mekaenyana fela, a ka kena le yena he a re letho. Mme re tla leboha Modimo tabeng eno, taba e kgolo eo re tla be re lebeletse ho motho ya tla ba kena ko rena ha ntse a hola ho fihlela tlo fihla mona mateng. O bona na tshwanela hore ebe o mo, mme o bona ile ka boyena ba hae a leng seno sa leng sona. Ha o le jwalo ka nnete Modimo wa bokwe ha se re mona rona re batla ho bona motho ya leboha Modimo, ya utlwa Modimo, e se motho a tlo bua ka ba bang. Ha ke batle motho a tlo bua ka Mathibedi le Majoro mona, ha ke batle motho a tlo bua ka Letsia la Boraro, a tlo bua ka Thabane le Mosisidi, ha ke batle motho a tlo bua ka Mokgehlele le ya bua. Tla motho a buang ka ena hore na tsatsing lena la Pentakonta o bona Modimo na o bona jwalo ka Samuel, o bona jwalo ka Saule hore ke e monyenyane, ha ke na le tshwanelo fela jwalo sa ihomositse ona jwalo bane se le morena o sa ja tjotjo ke le memela eng ka moga hao. Haeba o fela o entswe ke Modimo hore o phamele mona mo leng hona teng, le memele na la anathema ke la eng ka mora matsoho a hao a kginathetse bobodu, a kginathetse boshodu, a boshigi bonathetse bohlola, a kginathetse bokwena, a kginathetse dipeto, a kginathetse dintho tsohle. Ke le memela eng ka mora hao, ke le memela eng ka mora hao. Mo ngenda ditse Kwena e
Ntate. La pele nna ka nnete ke le gore e be ntse ke tshela go shela nna sale ke nna ke re ha se ba sale a se ba le dile go feta batho ba ba le motho ke mo khotsi mo tsena ha ya ba bang ba ile ba soka ba bona motho o phela ha ne ba bone ke mo ya ko ke di malabi ha ba tla manne sa le ka utile ha ntse di taba tse di tang tshini ya bo ba ga di ba bona ka mo ke next la mona mo re di di se ni da ke ke ya ntse di ya le ke le ba di Nah. Dah, di dama. Kwai. Mhlompe wa rona. Ntate, ke thabile ka nnete ke leboha Modimo ntate ke leboha Modimo. Na ke ntate Benjamin Kgwele. Ke nna morena wa ka ka nnete ke leboha Modimo ntate Modimo o tsore ba balletse ntate re tloha hole ka bophelo re ne re tina ditshia ntate e hle o tiisetso re hotse ka ditshia rona ha o tswa sekolong o no tina tshia o tsona bokhobong o ne tsamaya ka leoto ya sekolong. Dah, Ho ba ka matsapa ntate no ba ka matsapa. dah, di kwe. Ke ne kwa Modimo ke ra tsa re ba balletse ntate re tlameha o sokoloha ona na sebolo ya re tlameha o sokoloha. Dah, di. Ke morena wa ka ke mathela ke re ke. Dah, di. Metsotso e leshome le nang le motso o le mong ka morago ga ya leshome mona mosheleng bo go feta o itse o ija ba bo wena kgotso phamisa le ntse ntate dade ke mang ye dade Ke le ka etsuba. Iswang hobane le gore mokgwa o buang ka o le nna ke botseng ka ona jwale bothata ba ka e ne le gore ha re le nyo mane le re tuba jwale ke ipotsa ona jwale nna e tla re ha ba e kopa ke tla enka jwale bothata e ne le gore tšhelete ya go reka gobane mothonyana ena pe go na le letho a ke le jwale o tla nna fue Tja ga se ga etsa taba ka taba tseno tsa dikwae ya reng ha ana sebe wa ithetsa ntate e mong le mong o na le dintho tsa di entseng ho sotleha wa ka ne se bohalaledi ne le o sotleha sotleho ya ka e ne e se hore ke a halalela ka taba ka ho sotleha ho a he morena wa ka e bjalo le tsela ke ntate ho sotleha ha se ho sotleha ho tsofala ho ba monyane ha se ho bolela galalela ntate empa go bolela go hona le mo tloang teng ho fihlela o bua ke o bolela ga hona letho ha hona letho ya lona ntho tseno o di fumana jwang e tla ba matshwephelele a hao wa bashanyana le ya banna ba mofuta ono jwalo ba se nang moya wa pentakonta ke o fihlela fela o tsholetswe ka moya wa o amohetse morena Jesu Kriste pelong ya hao mme o le moya o le mong le se batlwang ke lentswe la Modimo pentakonta e welang hodima hao melao yane e leshome ya moshe e qala ho phela ka hare wena e sentsha dintho tsena kaofela tse makatsang akere kana le leshome le metso e mena ka morago ga ya leshome ko wena kgotso o ntate mang o kae ntate na o kula mosheleng bo go feta ntate ka tebetebe ka moo mosheleng bo go feta o itse na wena o ipona boemong bofeng ka thuto ena e wileng re a leboha ntate a leboha mogana wa go ko wena o botse ka thata halefong ya hae
a sa a ipona gore jale o sa tseba o kgetholla ntho tse botlhoko ke go se ka thata bo ntate bothata ba ka ile ba go sebeletswa ke mme ntate a ntse a thuela a ka bala tseba go ya sekolong ke tsebile fela go ka kena sehlopheng mohlomong mo ngola lebitso la ka empa hana jwale ha ke se ke godile ka bona bothata bo ke fihletse ho fumana hore ke tlameha go fetoha e le ka nnete ke fetohele go modimo goba ke mmone ha mphanisa fatshe ntate ke o tsoe ke go kutse mpele ka nnete fela a mpha seikokotlelo a re tshwara leri lena leri e ne e se yena e ne se nna a tshwereng leri empa letsogo la ka ne le tshwere modimo ke mone ha a ntshedisa ntate ke mona le hana jwale tjena ke bua le wena ntate ke ne ke pelekane ke sa tsebe go bua empa ke bone bogolo ba modimo o rarollotse leleme la ka ke lena le tseba go bua ke a leboa mme Masabata wa utlwa ke yona taba e Mosheleng Profeta a re nthuto ke ena e o ile wena o reng ka modimo wa ha kgotso tate eya tate bana ba ka beya mphileng bona ntate mohlomong ne ke sa tshwanela mona mo mpeng ke kgona mona mo mpeng ke a tlea go phela ntate gobane motho batswadi ne ba lefa dikolo fifi empa o ntse o na le go ipata le meeting ya masimo empa ke leba modimo mona mo ke teng gompe ke a tla busa bana ba ka ka nnete ke a leboa ntate ntumedisitse lekgolo o koledišo sa bakgoka le maotsela gago moo tate wa bona ga na le 17 ka morago ga ya leshome nna le tsele ka nnete bana ba babedi ba bararo ba itseng letho re a be re tseba gore ba bueletse ba bangata ba balwang ka diketekete ba kekeng ba kena sealemoyeng ka mabaka a bona le mabaka a mang a bohloki ka go fapakana fela mo thuto ya rona e leng gona teng ke gore motho o ne o sa tsebe gore ke bua ka nna gore o no sa nagane gore e ka ba o mona mo o leng gona teng bophelong go na le ditaba tsena tse bitswang dikgau tsa borutegi tsena tse motho a bitswang doctor a ke reng date o a tseba gore kgau eno ya borutegi doctor of divinity ke kgau ya ka e ke e fumaneng pele go ntate Paka Dithamosisi e ke e fumaneng pele go ntate Motswa Hae Thaba a ke reng date e leng gore dintho tseo motho o di fihletseng bona ba di fihletse ka botona golo gore Mosisidi o bile doctor Mosisidi ka Lincoln gobane e le tona golo le Thabane ke Thabane Dr. Lincoln gobane le tona golo ya Lesotho empa nna modimo o nnyolotse fela hara lepuko leno a fihla a re go tloa ka jeno o tla bitswa sebonongwa ya Ramainwane Doctor of Divinity ya se ka ba ya fella mono ya ba ya phaellwa ka boprofesara ka godimo go yona Mawetsi Kgwase le bohle ba leloko la eso ha ona ya neng a nahana gore taba e jwalo ke ntho e ka etsahalang bophelong ba ka re hotse re le batho ba mamelang dialemoya ha hona le ka mohlao le mong ho kileng a nahana ya hore nka ba sebohodi e seng go ba le sealemoya se ha ke bui ka taba ya go ba le sone ke bua ka go bua fela wa ile seo motho ke motho o bua wa ile seo ena yo da empa jwale ha se bitswa ka wena e se e le taba e nngwe e makatsang mme ke ka moo modimo o kgethileng ka teng gore ebe ke morena a ke reng date gore ebe ke bitswa morena ka lengolo le hatisitsweng ka monwana wa Letsie la boraro morena ke dintho tse jwang tseo date
hore be ke tseba ho lefella bana ba ka ba ya sekolong ba ithuta ba kena sekolo moo ho ratang nna e seng moo ho leng bonolo ho ba isa teng. Ha se ntho tse di keneng ke di nahana tsena, empa ke tlolo ya Modimo, ke pentakonta ya Modimo hodimaka. Jwale nna ke busetsa eng ho Jehova? Ke busetsang ho Modimo? Ke tshwanela ke busetse ho Modimo ka hore ke etsetse ba bang ka molemo o Modimo o ntlotseditseng ona. Ke tseba hantle hore hanga ka lahlehelwa ke ho etsa ka molemo ono, e leng hore le wena ha o ka wa lahlehelwa ke ho etsetsa ba bang ka molemo ono. Tlolo eno e ya fela, tlolo e neng e le ho Samuele e ne e fele tu, hobane e ne e tlohe moya o no halellang o no tlohe ka tlolo e neng e tlohe ho Samuele ya ho Dafita, boprofeta, borena, borui, matla dintweng, bokgeleke. Ke letsa saxophone ke ntate bokgeleke ba ho letsa di harapa le dintho tsena kaofela ya ba dia ho Dafita, mme Dafita ya ba morena e moholo. Ho le jwalo Dafita o nnile a fosa Modimo, o ile a etsa dibe tse ngata hampe. Se seng o na tla tloha fela tsoa sa go bala setjhaba, a thona lokela hore a etse jwalo ka therisano le Modimo. Ya ba taba ena e ba bomadimabe ho yena, mme a tlisetsa setjhaba sa habo kaofela lefu la sewa. O ile a kgutlela Modimong, mme Modimo wa mo tshwarela. Kgotso o sa kene ka dikobong tsa mosadi wa monna e mong a ba fenetha monna e. Modimo a boela a mo halefela, a itia ka pele ho Modimo. Modimo wa boela wa mo tshwarela. Ho fosa ha hao ha hore letho, hore letho haeba o tla ba makoko a Saole a hore o seke wa itia ho Modimo hore Modimo ke fositse, mme ke kopa tshwarelo ho wena. Jwale ebe o ntse o batla hore sebe sa hao se patwe. Ke leboha Modimo ntate a hlonolofatse e mong le mong ya mametseng tshebeletso ena. Re ilo kopana jwale ka hodimo ho setjhaba sa Modimo Apostolic Church in Zion ka Qwatsaneng, re shebane mahlong, re ja selallo, mme ha re be ka hodimo ho 50 ho latela melao ya naha ena. Modimo a bokwe. Amen.